Rostomili, posłuchajcie, jako się dreptało po próżnu, a po chodniku. Wiecie, dzisiaj mamy w telefonach, a w chytrych godzinkach roztomań te aplikacje, co poradzą rachować. Wiele my zrobili kroków ze szłapy na szłapę. Tuż jeden ich poradzi zrobić 3000, a inszy i 7000. Wszystko zależy od tego, co robimy, kany bywamy, a jaki jest dzień w tydniu. Jeśli to jest środa albo niedziela. No ale wiecie, kiedyś hańdowni, żaden nie miał czasu, co by rachować wiele razy jedną szłapę postawił na ziemi, a drugą po tym, a zaś. Ludzie drepsili z jednego placu na drugi, bo potrzebowali coś ich przynieść. Kańsik ząść, komuś ikaj pomóc, lebo kańsik coś ich zanieść. Dycki się szło z kyrcz czegoś ikaj, a mało kiej się drepsiło po próżnu. Wiele razy się komuś kiedyś zdało, że oto stareczka szpacerują pomiędzy z rękami do zadku, a tak se iny chodzą. Ale wierzcie mi, że nie chodziła po próżnu, bo po chodniku natargała pokrzyw, wraziła porę jabłek do kapsy, a przymkła krowę, co by nie marasiła trowy na miedzy. A gazda, kiedy szedł do stodoły po słomę, to miał w kapsie porę gwozdków, a kładziwo, bo się jedna deska wyłamała, tuż niż wajca pozbierał, to ją jeszcze sprawił. A jeszcze i gaździno szła do chlewa, krowę podoić, tuż w jednej ręce miała amper, a w drugi garniec ze ziemniokami, co zbyły od obiadu, co ich ciepła kurą. Starzyk prawił, że klepeta nie wygrał na loterii, tuż dycki niż kańsik zaszł, to se pomyślał ze 3 razy, co by miał zebrać, co by nie drepsić po próżnu. Jeszcze wiecie, galan z galanką niby po ceście szli po próżnu, ale to tak ganz nie było, bo on ją odkluził do chałupy, a po chodniku i do ucha szuszką takowne wieca, że do 2 tydni były smowy. Dziecka się też uczyło, co by przy robocie po próżnu nie szły, co by bai przy sianie aspoń go wzięny kapkę do gorstki. A kapkę co większego było zebrać coś ich po chodniku. Kiejsi ludzie jak szli bai na drugi koniec dziedziny, to se musieli całą cestę poplanować, bo po chodniku by szło coś ich zebrać, albo komuś coś ich przynieść. Bai się szło do stareczki pod las, a po chodniku się wlazło do starej ciotki z kąszczkiem buchty, a spadki zaś po chodniku do ujca, co chciał, co by mu przynieść blotek, co go pojczął od fotra. Żaden nigdy nie rachował, wiele ludzie hańdowni drepsili kroków przez calućki dzień. Mogło ich być i 10 000, ale wierzcie mi, że nigdy żaden nie szedł po próżnu, a coś ich dycki se wziął po chodniku.